bambini tutto a posto finito tutto evita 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 paurona tutto a posto angelo angelo tutto bene tutto bene amore facco e gil ciao tutto bene tutto bene amore tutto bene amore mio tutto bene gil a posto a posto a posto bravo amore mio oh mamma mia no amore è finito tutto ehi voi due nicolas pepe vieni tuo posto ciao steve a presto